guys, sekarang aku lagi ada di festival kuliner makanan, ada undar, ada banyak permainan gitu. Dan pokoknya jangan lupa tonton videonya ya guys. Let's go. Oke guys, jadi di sini Gina lagi mau mancing dulu guys. Mancing aja dulu. Nanti habis mancing kita cari mainan lagi. Yang penting Gina diam dan bahagia. Mama pun bahagia. Tuh banyak ikan, banyak bola, banyak mainan. Tuh cantik banget kan lampunya. Ada apa sih tuh? Ada kencana juga ada. Pokoknya banyak lah. Aku nggak bisa ngevideoin banyak soalnya aku kesini di terlanjur malam, jadi sempetnya ngevideoin main anak aja gitu. Dan Gina udah mulai bosan guys, kita mau pindah ke
No, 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 no. Wes nung kakek. Ora. No.